Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 8 tarík Julai 2022. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé hás gorí aijja sobse beci kimoti óiye dé aijja Hójor 9 tarík. 9 tarík din ibá beci doóñr dé hétalla, ibár mazé córiyote hoódde tinnúa ruza rakó, duwá ruza rakó, uggúa ruza rakó. Zibáye zeddúr bordac gorí fare, akéri no fare de íbaye uggúa óile rakó. Ar yar baade aiccé dé kurban, aró beci doóñr, ek bosóror mazé ekbar. Ek bosóror mazé ekbar. Tóile zoruri asé kurban hoóde yían hámaha gorón, ek bosóror mazé ekbar kúci, yían kúci Allar ttu diyé dé, yíanor mazé tuñí kúci gorón nan. Aijjó thaim asé. Kurban, aijjó thaim asé, ek bosóror mazé ekbar kurban óibo dé, íba yó aiyér dé háliya. Eçé, 10 taríkka Hójor. Tóile ónora ze ze kurban goijjó, gorór ya no goró, dhene bene de saá fore, zará gorí no farer eri, zará hái no farer eri, ítarare saá fore, taráre diya fore. Ar goríbolla toufik asé de ítara goró, boi no táikko. Kúci hoóde cis yían Allaré diyé dé óile añáráttu loon nan hámaká. Dusra point, hádisor lainte beci kurbanor edde Hójor babote. Moloi sáb hoçé dai óine. Aijja din ibá beci doóñr dé, aijjó thaim asé dé, aiyér dé háliya yó beci kimoti. Kurbanor din Allar beci mehbub. Ónora hás gorí añára nizolla nize dua goró. Bekkúnolla gorí baade nizolla nize dua goró. Keén? Añára beci bosór baade, beci derir bosór duk fai baade, añárar umorot mazé e 20-40 bosór ziín umor óiye, e umorot mazé añára ekkán cis dekkí, ekkán cis ehón gorí farir. Híanoré ziyán gorí farir, goríbolla Allar toufik diyé, híanolla dua mago, din ibát beci. Honnán? Añára ziyán goríbolla ehón gorír ham, Rohingyar ham, Rohingyar decór ham, Rohingyar koumor ham, Rohingyar ham, añárar nizor ham. Yián ziyán niki gorír, yián Allaye diyé dé añáráre goríbolla bóliyoré, yiánolla, yiánor uore kayem dayem táibolla. Ham yiánor uore kúlus táibolla, ham yiánor uore mozbuti tái faribólla, nizolla nize dua goró, ar asé dé hítaralla yó dua goró, gorér dé hítaralla aró beci dua goró. Ham yiánor uore kayem tái faribólla úda. Yián héndilla kimoti ham. Ar zará niki ham yiánor mazé jane male dile kurbani gorí félaiye, taráre Allar mazé, Allaye taráre kurbani ziyán nizor gán nize sáf gorí, jan mal beggún kurban gorí Allar rastat di félaiye, hítarare kayem dayem táibolla, kúlus niyote, Allar waste, duniyaittú zonor baade jonnot fade héndilla goríyoré, taráre ham yián goríbolla bóliyoré, tarálla beci gorí dua goró. Hámaka. Ya Allah, Rohingya thaimoré kayem dayem rakís. Amin. Ya Allah, Rohingya thaimor mazé zedún fouji ókkol asé, taráre ahásanor, taráre hár mola musibotottú basai rakís. Ya Allah, taráre, Rohingya thaimor mazé zedún fouji ókkol asé, taráre dilot mazé jozbatoré foida gorí dis. Ya Allah, taráre de asé, kuffar loiyóre mukabela goríbolla bóliyoré toufik dis. Amin. Ya Allah, taráre hás goríyoré Rohingya koumor hókolla bóliyoré loríbolla toufik dis. Ó Allah, taráre de asé, hás decólla de, nizor koumolla, jonnot faibolla, hínor uore mukammol táibolla bóliyoré toufik dis. Ónora bekkúne din ibáre endilla mozbut goríyoré rakó, din ibáre endilla mozbut goró, ibáre endila powershali dino Allar mazé héndila thaimo raikké, onora aijjó foijjonto thaim asé de, thaim yíanoré de asé borbad nogoró. Zetókkonot zeddúrot faiyó, ya Allah, Rohingya thaimoré tui powershali banai di. Ya Allah, Rohingya thaimoré aró de asé mozbut, gowui mozbut gorí di. Kiyólla, añárattú añáráre, añárár koumoré, añáráre, añárárgín, añáráttu hefazot goríbolla bóliyoré, añáráttu Allattú magiyoré, cis yíanoré hásil gorá foredde. Ó Allah, zará niki kocmokoc asé dilor bútore, dilor bútore zaráttu de asé, ói fan, no ói fan, óibo né, no óibo né, héinla goredde ítararé, 100% ói de, kimoti de, héndila goríbo de, gorí faredde, héndila de asé dilor bútore bórusa dilai de. Amin. Wokto yían héndila kimoti, ze wokto yíanor bútore Allattú magon, Allaye kobul goríbo de, héndila córot, héndila Allah hoódde ki tui mag. Allar mazé Allaye golti goríyoré mage de yíanoré fosón bicí de. Golti goró, hode abbar magor roijjó, yíanor mazé Allaye fosón bicí de. Zará niki dilor bútore de asé kocmokoc asé, Rohingya thaimor mazé ham goredde, inor bútore kiccú enne, tenne, ikká tikká asé. Ítara Allattú mago, ó Allah, yíanoré mozbut gorí tarár dilor mazé mozbut dali de fan, tarár dile de asé ekka ekka bec kom asé de, híanor dá hás ói zagói fan goríyoré. Tóile añárar de asé 20-40 bosór umorot mazé foóila motta añára cis ibá lof faiyí de. Foóila motta añára cis ibá lof faiyí de. Aró añárar ham yían endila hás de, ek lombórot añára musolman, ar dusára lombóror mazé añára cis yían goríbolla bóliyoré bout, bout power faiyí. Ene, ken? Cis yían, añára de asé decór azadilla bóliyoré, kafer loiyoré, loçíyoré de asé cóhid ói faridde, yíanor mazé bout añárar de asé hádis Kuranor zoriya sobut tumi bila hisab. Ene, tetella yíanoré de asé, onora Allattú hár ottót mago, e thaim inor bútore, ziyánor zoriya tuáñttu de asé, dilor bútore tuáñlla tuñíyo mago, ó Allah, mor dilor mazé honókkan kocmokoc no aiyé fan, honókkan sodor bodor suasa no aiyé fan goríyoré, more héndila gorí pak gorí rakís Allah. Ya Allah, zedún mumin báiyain ókkol Rohingya thaimor mazé modot gorér, taráre modot gorédde ítararé aró bicí gorí faribálla, tarár amodoniré bicí gorí dis Allah. Ya Allah, tarár amodoniré bicí gorí dis, tarár diloré endila sáf gorí dis, zará niki hom hom modot gorédde ítarattu bicí bicí gorí fare fan. Zará niki dua gorédde asé, taráre aró diloré sáf gorí dis, tará aró bicí gorí dua gorí fare fan. Zará niki de asé jan modot gorédde asé, tará janoré aró bicí gorí ore de asé, jan modot gorédde héndila fath ókkol de asé koumoré foraiyóre azir gorí fare fan. Ó Allah, ducmon ókkoloré ducmonittú basai rak. Ducmoni taráre, zará niki Allah añárar koumor bútore de asé ulfatari gorédde asé, taráre hedayot de. Amin. Ó Allah, taráre hedayot de. Añára ekkán dec tuaidde. Tará dec tuare hoódde yíanor honó sobut sára, añára dec tuaidde hoódde yíanor mazé sobut asé. Tará dec tuar hoódde yíanor mazé sobut sára, ítarar galor mazé gail baade, nuksan baade, hóraf baade, bura baade, honókkan kiccú dahá no za, añára no dekí. Ya Allah, tui tarár híyanor mazé bála bodola de. Taráre ducmon ókkol, zará ducmon bóliyoré, ducmon oddól goríyoré boóri, ducmon oddól goríyoré, de asé nuksan goríbolla boóri, ducmon boni boóri, tarár dilor mazé hedayot de. Añárar koum óiye de óito gile. Ya Allah, oinno koume ziíne modot gorér, taráre aró dil dhoóñr gorí de, modot goríbolla aró bicí gorí toufik de. Ya Allah, hár bala musibotottú basai rakís, zedún modot goróiya ókkol Rohingya thaimor mazé asé, ín bekkúnoré. Ya Allah, hár de asé mumin báiyaindóre yián bicí zorurot de, mumin báiyaindór dilot mazé Allah añárar ekkán dec dibolla bóliyoré magi de héndila, magi fare fan. Añára de asé bicí besahara, ya Rab, tui dekkós, añára bicí besahara duniya yíanor mazé de asé besahara en hoilé, alhamdulillah, foila lomborot musolman, woton nai deri, wotonor besahara deri. Añárar ekkán woton de bas, añára yián magidde. Zedún báiyain ókkol añárar opposite, ulda gorér, opposite gorér, tarár dilor mazé hedayot de, taráiyo modot goríbolla, taráiyo kupal loiyóre loriyóre de asé nizor wotonoré hásil goríbolla toufik de. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.